Burundi bwacu, Burundi buhire. Uburundi kuva bwitwa Uburundi, Abarundi twamye turirimba Burundi buhire. None ubwo Burundi buhire twoba twarabubonye? Twoba twarabushitseko koko? Ni muri iyo ntumbero niyumviriye gutanguza ihuriro nise Burundi buhire. Ndabahaye ikaze mu rukurikirane rw'amasanamu ihuriro Burundi buhire. Amazina yanje ni Kaze Kavakure Valentin, ndabaramukije. Mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye kw'isi. Burundi buhire ni ihuriro ry'urwaruka n'Abarundi banyotewe impinduka mu Burundi. Rishira imbere iterambere, ubutungane butarenganya, kurwanya inzara n'ubukene, akarenganyo n'ubushomeri, ribicishije mu kwerekana ibibazo biduhanze. Ryongera ritanga inyishu zirama kandi zibereye mu bwitonzi n'urutonde ntangere. Burundi buhire bushaka gushika kuki? Burundi buhire bushaka guha ijambo n'ikibanza urwaruka n'Abarundi banyotewe impinduka mw'iterambere no mu nzego z'igihugu. Burundi buhire turondera kumenya no kumenyekanisha urunganwe rushasha rw'Abarundi baciye ubwenge, ataruhara bafise mu mabi yabaye muri kahise k'Uburundi, barinda kandi bifuza iterambere y'Uburundi n'aho baba. Amagorwa n'amabi tubayemwo uno munsi yatewe hanini nuko Abarundi tutagira abaduserukira twitoreye kuva 2010, aho abari batowe ngo bahangane n'ubutegetsi baduhemukiye mu kutaja mu nzego, bica biba urudubi inyuma ya manda ya gatatu ya 2015. Kutagira abaduserukira batavuga rumwe n'ubutegetsi b'indyamunyu muri iyi myaka 15 vyatumye Uburundi burangwa n'akarenganyo, ubukene ntangere, inzara, akajagari, ubushomeri, médiocrité, inkinamico mu vya politike, ibiturire, utugwi tw'abigize utumana mu vy'ubutunzi hamwe n'abanyonyezi basambura bakongera bakagwiza n'ubusa ubutegetsi bishiriyeho. Uno munsi igikenewe ni uko urwaruka n'Abarundi banyotewe impinduka twitaba amatora ya 2025 tudatinya gusubira kwibwa, tukitoza ku bwinshi mu bibanza vyose. Ushobora kuba uri Umurundi wamye ufise imigambi iteza imbere aho uba, mugabo wabuze aho uvugira. Ushobora kuba uri Umurundi utagira itongo, mugabo ufise ubumenyi n'inguvu. Ushobora kuba uri umumama ufise agatahe gato udandaza utunguka kubw'abanyonyezi. Ushobora kuba warize umwuga, mugabo warabuze aho ukorera. Ushobora kuba warahejeje amashuri, mugabo akaba ata kazi urigera uronka. Ushobora kuba waranyazwe canke warafunzwe kubera waharaniye ukuri. Mwese ndabahaye ikaze mw'ihuriro Burundi buhire. Muze dushire inguvu hamwe dutsinde amatora ya 2025, twitere iteka, dutere iteka Abarundi n'Uburundi. Uwuzoshobora kwerekana ko afise abantu bashika 10 bamushigira intahe ko ari imvugakuri, yifuza guteza imbere umutumba, komine canke intara yiwe, tuzomushira ku ntonde z'umugambwe FPN Imboneza. Ubundi buryo buzodufasha kukumenya, kumenya ivyiyumviro vyawe no kwirinda kw'intambwe zinyegeza mu ntama, dusaba uwugomba kwitoza canke kudushigikira nk'umuvolontaire kwifata isanamu na telefone, widondore, utubwire impinduka wifuza kuzana aho uherereye. Ndashimiye wewe washoboye kuntega amatwi, hakaba hariho ico wifuza kudushikiriza, uraturondera kuri WhatsApp canke kuri Telegram ku nimero 0003246763539. Wongere udukurikirane ku mbuga X ariyo Twitter, kuri Facebook, kuri Instagram canke kuri TikTok. Nkaba ndabifurije kuroranirwa mu banyu no mu vyanyu. Murakoze.